Eyo bana ba Nzambi ne disanka bua kupetana kabidi lelu wa matunga 30 a ngondo eu muinayi tuakudisangisha bua kutendelela Nzambi muakulu wetu mudi tshilele muntu akamana kudisuika tudifilayi ne misuika ne mioyo yetu kudi Nzambi miaba yonso idi nuikalangana bualu bua nyuma udi utulombola papa Eyo bana ba Nzambi, ngasa ne ditalala bia kudi Tatu Nzambi bikala nenu bonso buenu mu miaba inu nuikalangana mu dina dia Kristo Yesu Mukalenge wetu. Amen. Diani ndi muambi Kapumbu Mutamba, muambi wa mishonyi yakadi babikila apeseme kale Presbyterian. Tuakamana kupunga bua kutendela Nzambi muakulu wetu wa Tshiluba bua kukuatsha aba bonso badi batangalaka mu matengu a malaba anayi, bakuabu kabena bumvu miakulu ya Tshingelesha ne Mfalansa. Nunku tudi anu mua kala tuambuluishana mu muakulu wetu kabidi. Katuena tunula mutantshi mule to, kukeba mushindu wa ne tuikale tuakula mpindieu mu tshikoso, onto kushala mutantshi mule, bualu bua biamu kabiena bitupesha tshikondo nansha. Netulombe Nzambi kumpala kua kubala mukanda wa Nzambi ne pakumbana tshikondo tulombele babedi ne bantu bonso bakaji ba mu lufila bantu banunu. Nunku netuanji kubala mukanda wa Nzambi kumpala kua kuimba musambu. Tuanji kulomba Nzambi. Tatu Nzambi wa Mukelenge wetu Yesu Kilisto, tudi kumpala kuebe diba edi bu mua kutupesha tshikondo tshia tuetu kukutendelela muakulu wetu. Nunku tutulomba bua nyuma webe atulombole konso kutu tuikalangana ne kudi bantu bebe bonso badi batangalaka matengu a malaba anayi. Kangula mitshima yetu, mitshima ya bonso buetu mene, bua ne tumvue diyi edi mushindu udi utubela ndi dia mukanda webe anyi ditukuatshisha kabidi mu malu makole atudi tuikala nabo mu tshikondo etshi. Ikala Nzambi wetu, tukale bana bebe mu dina dia Kristo Mukalenge wetu. Amen. Eyo, bana ba Nzambi, ngatubala mu mukanda utu bantu ba bungi batamba kusua bende ne mukanda eu pa ndimi yabo bu musambu nakuwangata mu dilongolola bulongolodi bua ekelezia butu tubikila calendrier liturgique mikanda ya bungi yakadimu kadi nakusungula eu nunku eu bua mu tshikondo tshidi Congo muikala upitakana tshikondo tshikole tshia malu makole nunku mukanda wa misambu nshapita 23 psaume 23 Yehowa udi mulami wanyi, tshiena nkengela tshintu. Yeye udi undadika mu mitoloko ya mashinde, udi undombola pepi ne mayi a ditalala. Udi unkankamisha mutshima wanyi, udi undombola mu nshila ya buakane bualu bua dina diandi. Nansha bingenda mupitshile mu lupongo lua mundidimbi wa lufu, tshiena ntshina bualu bubi, bualu bualu bua wewe udi nanyi, tshibongo tshiebe ne tshibangu tshiebe bidi binsamba. Wewe udi ulongoluela mesa ku mesu kuanyi kumpala kua badi nanyi lukuna. Udi wela manyi pa mutu panyi, lupanza luanyi ludi lupongololoka. Bulelela, buimpe ne luse nebindonde matuku onso a muoyo wanyi. Nengikale mu nzubu wa Yehowa tshiendelele. Arme ya Mukalenge Davidi mu kuimba kuandi kua musambu eu. Yehowa udi mulami ne mulombodi wandi. Bua bualu ebu netuimbe musambu, musambu wa bantu bonso, musambu wa bantu bonso. Udi wamba ne, Nzambi udi undombola, musangu 36. Nzambi udi undombola, dijangi disanka dianyi. Munjila yonso ingaya, Nzambi udi mundombodi. Undombole, undombole, Nzambi mulombodi wanyi. Nintekemena diyebe, wewe udi mulombodi. Undombole, undombole, Zambi mulombodi wanyi. Nitegemena nyiyebe, wewe udi mulombodi. Nimuswe kulonda Yesu angwate kuchanza changi Ninetisa kamunjila uri mulombodi wanyi Undombole, undombole, Zambi mulombodi wanyi. Nindegemena ningebe, wewe udi mulombodi. Lua dituku dia lufu bawabikila muanebe tshena tshina uya buebe udi mulombodi wanyi. Undombole, undombole, Zambi mulombodi wanyi. Nintekemena diyebe, wewe udi mulombodi. Eyo bana ba Nzambi, twakubala mu mukanda utwakusungula lelu mu bulongolodi bua ekeleziya, mukanda wa Misambu chapitre 23. Yehowa udi mulami wanyi, tshiena nkengela tshintu. Yeye udi undadika mu mitoloko mu mitoloko ya mashinde. Udi undombola pepi ne mayi adi talala. Udi ukankamasha mutshima wanyi. Butudi ne bua kuakula lelu budi anu Yehowa mulami wa bantu bandi. Yehowa mulombodi wa bantu bandi, mulombodi wa bushuwa, un guide sur, mulami wa bantu bandi nansha padibu mu malu makole. Yehowa udi mulami wabu. Tumanye bimpe ne mukanda mufunda kudi musambu wa mukelenge Davidi mu kuimba kuandi mene wakamona ne biakadi bimpe meme ngimbila Nzambi bua kumuleja buimpe bua butumbi, butumbi buandi ne buimpe bua bunene buandi. Nunku wakimba musambu eu udi bantu bonso tuwimba tuwakula ne Yehowa udi mulami wanyi. Nunku nakusungula muaba eu panakadi mbala mu bulongolodi bua ekeleziya, nakumona ne udi ukumbana bualu bua tshikondo tshidi Kongo muikala upita mene tshidi tshikondo tshikole. Nunku mbua kuvuluija bana ba muena Kongo ne Yehowa udi mulami wa Kongo. Yehowa udi mulami wenu. Yehowa udi mulami wa balombodi betu. Yehowa udi mulombodi wa mfumu wetu wa ditunga, ne yeye udi mulami wandi kabidi. Nituamba nunku ni tuenda tuamba bua bakutulomba kabidi bua ne misangu mikuabu tuikale tuela tumeyi tua mfalansa bua bantu badi ne lutatu lua kumvua tshiluba bimpe menemene. La vie humaine se presente comme un parcours difficile. Malu a muoyo wa muntu adi amueneka bu mudi luendu lua njila mule. Nunku luendu elu luikala ne ntatu ne malu makole munda mualu. Nunku mu luendu elu mene lua muoyo wa buloba ebu ludi luikale ne tshikondo tshia kuikisha mene. Muntu yonso nansha muenza luendu kudi tshikondo kampanda tshidi welana meji a kuikisha. La vie humaine se présente comme un parcours difficile, mais qui connaît des repos, des temps de repos. Nunku mu muoyo wa muntu mene bienze bu luendu lule lua ludi ne malu a bungi, kadi mu njila emu mudi tshikondo tshidi tshikengela bua muntu yonso anyi muntu mene kuikisha. Nu mu njila emu mene mu luendu elu mudi malu makole, mudi mpongo idi ne midima ne malu adi abanda makuabu apueka. Nenku mu njila eu mene mutuyaya mudi kabidi bantu bakuabu badi batuelele meji mabi, belela ditunga dia Kongo meji mabi, belela muana wa muena Kongo meji mabi, belela balombodi ba Kongo meji mabi, belela ne mfumu wetu wa ditunga meji mabi. Nunku ki malu a buloba mene a mu muoyo wa muinshi mua diulu ne diba. Mukalenge Davidi wakamanya bualu ebu ki kayi waka wakafunda malu a nunku. Wakadi mumanye bimpe ne ntatu neikalaku mu luendu lutuyaya, baluishi badiku ba bungi, kadi nansha bobu bikalaku, mulami wanyi udi amu Nzambi. Yehowa udi mulami wanyi. Ndi manye bua bana ba muena Kongo miaba yonso itu tuikalangana, kakuena muntu udi kayi ne ditekemena. ne mutshima wandi ne disu diandi kudi Nzambi nansha. Nansha mu kuenda mutudi tuenda, mitshima yetu idi amu kudi Nzambi amene yeye udi mulami wetu. Nunku nakusua bua ne tusonsolana anyi tukoleshana diyi edi ku muoyo bua ne tumanye ne Kongo bua matuku aa badi bamuelela meji mabi kudi bantu badi basua kumuluisha. Mu mutu tuamba misangu yonso ne ba bungi belangana meji bua ne bangata nansha kayi katupa anyi kayota ka buloba buetu. Kadi tuetu tutupingana tuamba ne Yehowa udi mulami wa Kongo bualu bua edi ndi ditu tuamba bikondo bionso wakatekaye bu mulombodi wa Kongo wakamona ne yeye kena mua kulombola nkayende kadi kudi mulami mulelela wakangata Kongo wakamupesha munda mua tshianza tshia Nzambi. Nunku bua bualu ebu tuakuamba ne mu njila emu mudi malu a bungi, mudi ntatu, mudi midima. Nunku njila udi muikala njila mule wa luendu lule. No mu Falansa bali kuamba bimpe kabidi ne, mais qui connaît de temps de repos, c'est-à-dire luendu parcours luendu lutudi nalu. Bikondo bikole bidi bena lukuna badi mua kulua mu mishindu mishilashilangane bua kuluisha muana wa muena Kongo. Nunku ndi nganji kuakula mu tshikoso bu mudi babikila mu mfalansa ne resume. Je disais que la vie humaine se présente comme un parcours difficile, mais qui connaît des parcours difficiles, mais qui connaît des temps de repos. Certes, elle comporte des épreuves inévitables, vallées obscures, coups de bas de ceux qui nous veulent du mal. Mais le voyage ne fait pas en solitaire, de même que le Seigneur avait guidé son peuple au travers de nombreuses embûches au désert. Il accompagne les croyants qui lui fait confiance. Nunku bualu budi muaba eu mbua kuikala ne ditekemena kudi Nzambi, kuikala ne ditabuja. Bualu bua Nzambi udi utamba kabidi kutangila bantu aba badi ne ditabuja kudi les gens qui ont confiance. Bena kuitabuja miaba yonso ne nuikalangana tshidi Nzambi musua bua muana wa muena Kongo tuikale ne ditabuja kudi bu mudi mulombodi wetu wa ditunga muikale ne ditabuja kudi Nzambi. Nansha malu bialobi, nansha bituayi mu mpongo ya lufu, yeye udi mulami wetu. Nansha bikala bakumuelele bipangu mushindu kayi, Nzambi udi mulami wandi. Nansha bikala bakuelele Kongo bifufu mushindu kayi, Nzambi udi mulami wa Kongo. Nunku tshidi Nzambi utulomba tuetu bua tuteke ditabuja diende dietu kudiye. Il nous faut placer confiance en Dieu. Yeye natuluile mvita mu malu makole, mu ntatu, mu bipangu bidi batuyila bua kutuluisha, bakeba amu bua ne batapulula ditunga dia Congo. Nunku nakadi musue bua ntubanyana muaba eu udi bamba bua ne yeye udi mulombodi wa bushuwa, un guide sur, mulami mulelela nansha mu bisokomenu bienu, mu nzubu yenu, mu miaba yonso ne nuikalangana nuende ne diyi edi mu mutshima bua ne Yehowa udi mulami wa Congo. Yehowa udi mulami wa bana ba Congo. Yehowa udi mulami wa mukalenge wetu. Abu mbualu bunene butudi ne bua kukuata. Diyi dishala mu mitshima yetu lelu too ne tshiendelele mu dina dia Kristo mukalenge wetu. Amen. Tulombayi Nzambi. Tatu Nzambi, tuasakidila bualu bua tuakubadilangana mu nshapita eu wa 23 wa mukanda wa Misambu ya Mukalenge Davidi, bualu bua yeye wakadi ne ditabuja dilelela kudi. Ke bualu kayi wewe wakatamba kumunanga kabidi. Wamba ne, Muntu udi mutshima wanyi musu, bualu wakadi nditekemena kuudi ne wakadi nditabuja kabidi. Ke kayi miabi yonso yakadiye nansha mu mvita nansha mu malu kayi wamba bua se, Yehowa udi mulami wanyi. Nunku diyi edi lualu kutudi bua kutukolesha kabidi tuetu bena Kongo, tubanga kudi mukalenge wetu wa ditunga, tumuvuluije bua ne, Yehowa udi mulami webe. Nansha bialua baluishi mu mishindu kayi, Yehowa udi mulami webe menemene. Tuvuluije bana ba Kongo bua ne, Kongo muine Yehowa udi mulami wandi. Bualu badi batuelela bifufu badi ba bungi. Tuasakidila Tatu bua kutukolesha ne diyi edi, nansha bituenda mu mindidimbi ya lufu, tshianza tshiebe tshidi kutudi. Nunku utulame, ukuashe bana ba Kongo. Nunku ufuishe bena lukuna betu bundu. Tuasakidila Tatu patuakulomba nunku, tutulombela bana ba nshiya, bakaji ba mu lufuila ne bantu banunu. Ubalame, ubasamba kudibu, wewe ubadisha bu muudi udisha nyunyi ne nyama mu tshisuku, buimpe buebe bubakumbanyine kabidi. Tutulombela aba badi mu mpitadi, badi bikala batumikemu, bakeba buondopi bulelela, kadi muondopi muikale wewe, ufile lungenyi ne meji kudi banganga buku bua bakuatshishe bantu bebe bu nunku. Tuasakidila Tatu wakumana kulombela ditunga dia Congo, tulombele masalayi adi mu mpata wa mvita, ubapesha bukole bua bamone mua kutshimuna mvita bua kulama bantu ne bintu biabu. Tuasakidila Tatu Nzambi, tutulombela minyampala yetu ne basungula bebe mene muaba udibu pa kuangatabu mapangadika Nzambi wetu bele meji misangu muanda mutekete bua bele mikenji idi imanye mua kuasha ditu. Edi ndilomba dietu butuku ne munya. Tuasakidila Tatu, itabuja ku dibenesha dietu. Katata kudiye udi manye mua kunulama bua nuenu kanulenduki, ne udi mua kunuteka kumpala kua butumbi buandi ne disanka dinene kanuyi tshilema. Kudi Nzambi umuepele umuepele Musungidi wetu, bua Yesu Kilisto Mukelenge wetu, kuikala butumbi ne buneme ne bukokeshi ne bukole kumpala kua bikondo bionso ne katataka ne tshiendelele. Amen. Yehowa anulame anusankishe. Yehowa anulame anusankishe. Yehowa wetu anulame anusankishe. Yehowa anulame anusankishe. Wewe Yehowa wejanyi Yehowa mabuani Zambi Zambi kuikule tu Oh Zambi Zambi kundekedi tu We undame Kane